Nakakulong na ngunyan sa Mandaon Municipal Police Station ang 54 anyos na Parauma na nakuwaanin bako lisensyadong badil asin bala sa pigkondusir na search warrant operation kan Mandaon Municipal Police Station asin Masbate 1st Provincial Mobile Force Company alas 5 nin aga kaining Sabado. Binisto ang suspect na si Tame Pines, may agoma sin residente kan Sitio Tabuk Barangay Alaskan parehong banwaan. Na-recover sa operasyon ang sarong kalibre 45 pistola asin duwang magazines na kargado nin mga bala. Sigun kay Police Colonel Lian Van de Vilde, ang Provincial Director kan Masbate Police Office, sarong concerned citizen ang nakapagtao sa indanin tip na may pagsadiring illegal firearms ang suspect. Bale, syempre, nung binabaan siya ng search warrant, doon naman ang suspect na kung saan, immediately, dahil nagkaroon ng positibong operasyon itong mga kapulisan natin. So, immediately thereafter, syempre, na-arresto po siya. Dinakupan suspect sa kusugan search warrant na pigbaba ni Honorable Mary Flor Tabique Lugarta, ang presiding judge kan RTC Branch 44 sa Masbate City. Hunyo 25 kan puunan kan otoridad ang pag-monitor sa suspect. Dapat alam po natin na once ang baril ay hindi lisensyado, ito po ay already, kumbaga, mali po ang pagtatago ng isang tao na wala namang kaukulang lisensya ang mga baril. So, ang dapat natin gawin mag-coordinate tayo sa ating mga himpilan ng pulisya para voluntary na lang nating i-turn over ang ating mga iniingatang mga baril. Kasong pagbalgar sa Republic Act 591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ipagsunod laban sa suspetsyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.